Puilano lamsago songdar TV news in the Taimano, Kabang Nita Hotai Bukuk song. Singtini Pai Chopaka, Ze, Hallelujah Prayer Center, Ze Tangnai Boss Horogo, Tipra Hasteo, Ze Polakatar Nei, Asaka Bairarinka, Dini Tipra Hasteo, Galish Hawitanka. You sing Tini, Ze Zaga Pai Chopaka, Ze Hallelujah Prayer Center ni, Lukoro, Ze Ozagawa, Tabu, Bahaitong, Bahaisolitong, Sing Obona Tabu, Sing Norno, Naitugui, Ba. Sing no borok bai thaisa thani kok sawi hunungnai nge khabangni dakotai bukuk song borokni je girja agi je nogana o dongmani tabo nor nugui makana lama bai ekdom nangjak cameraman o kisa konya yang phadi nai je khabangni dakotai bukuk song tabuk je borokni girja yang lama yang kha bazar thangmani nge yang kha gaburdi thangmani tini ঠিক ও জাগানো বাগান বিসঙ্গ হাওয়া খাগৈ তিনি বরক ও জাগাও যে গির্জা সংসাকা যে বংনি নগানানি গির্জা ন সেউইটি ফাইকা ও জাगा ফাইদি हिंके खाबांनि दाखोताय बुखुक जों जोंनायलायनि अर जे तंनाय रखा खायो अर जे बर्ति तंनाय रं न ओ जागाव ता सामुं खाय तंग होननाय आं जे नंमानि खाबांनि दाखोताय बुखुक जों नर नुगै मानानो हिको ताबो गिर्जा कथा तांमानि क्यामेरामेन कयना किसा काहाम का फनु देबो जे ओ जागानि गिर्जा borok je girja ketal tangi tongmani o jagao haike khabangni dakotai bukuk song je tini o Hallelujah Prayer Center nei je thangnai bosor tabuk 27 mas age je bahre rungmani asake tipra hasteo je pholoka tharmano honai ar nor nu khana sini mamplini bisingtui je sakhamiya tongmani ro tini sakhamoi tini soitan kolobjak tini buni nosto tini montro sontro roji borno bethana naimani ro bohogo muisik jangma ro bohogo pathor ungmani ro tini kokmani sini mambileni bisingtui sini bisingtui norok srai nugui makana khabangni dakotai bukuk song haidi hinke ang khabangni dakotai bukuk song oroni je samung khaini rok bai ang borok bai kisa kok sai nai khabangni dakotai bukuk song hinke sing o jaga phaiye tini o jaga ni no je Hallelujah Prayer Center ni ngei oro samung khainai bobai sing thaisa thani kok salai nai haike takok sagoro di je aroni girja no tini o jaga tamni bagai sai tomnani naka eko aro hinke jagabo chikon ke jagabo aso kotor bong yamon bagai chongro chini Hallelujah Prayer Center gijano chongro se bitui pheka hinke tabuk o jaga phaimani obo bupuron sima o jaga girja tangnani sengjaka amo gija chingmani hinke tini beke 3 din kaka hinke a jagani je a jaga to ase girja ka hamasi ar kon problem se kare tini tamni bagai o jaga ma phaika eko aro jagao hinke je phaine robo asu chini girjao bisingo man bagai boro nugian thaniyo chongko main road bis kamo phaika a jagao mane nok para beser haja nak bolong beser hani bagai jaga o jaga ma phai mane bolong hai himano mane parabo kisa aro iko robert bagan bong kebat chini girjano bing sia ong tongota hinke tabo se jara tai nam noro bahai rok choli tong tabuk sun jora ke chong kaham ke no chole to chini girja tangmani je iko je borde tonai ro chong jotono chobale tongo o girja tangmani bisingtui keboni thani kono chera suba jaka ba keboni thani mane suba sorok kra khaikya bui nong no choba chole chongman kha baksa bo iko 1000 bori kha baksa ke 2000 baksa ke 500 je choba masi chongman kha tabo se jara tai bui suba mani bisingtui kaitoni samung je o jaga khalaijagui tongo akokna o kok no tabuk sun jora chong kaham ke no choba maman ba ke chong khai tongo ene obo tai koijana nangno complete khaibeni ne je mo complete khane ke tere 4 din do nangnai asu obo tama kami kalai mo kami ningke to tamane kami kolok para nongoro ni tamo hisabai tong je rogi hisabai je tong je kaitoni samung khainani heni je nongoro tongma kalai ang tongmani hingkai ang bo rogino iko ang je ani soriga hamya tuino ang bo kaitoni samo tangui no tabusun jorang kam kaiton thaniyo o jaga nang tongoi nang bo sak hamya phaimani mane nang hera hamkai mane je puito khalaiman bisingtui ang bo hamna hi wansu tongota ene nongoro koidin tongnani na kha emne ang tabusun jora tongkha hingke 3 mas kai tongkha 3 mas ka oi tongkha ene ni rogi tamong mani ai ni rogi hingkai iko
bokrok rok kisa sao bokrok kisa mihingo asuk asung no na ge nini mong aini mung khe Suresri ang Suresri nini kami aini kami khe ambasa dole Tripura tei koi din nang no kapai ni o painani tere nanglo 5 din abo sunjora hingke khanai man khana khapang ni da khodai bu khuk song je tini o jaga o kaitani samung tangi tongnai jeng bin khok tini serai serai sing sawi maka je aro je rogi thanai rok borok kisa ke sebjago hanai tini yang da lama gana ono je gija borok tui phaimani eke khapang ni da khodai bu khuk song je norok o bido no puilan sime pai thak jora nai tongdi jeng norok no pai asak choya sak sung nong no manpili ponugui tongani asuk jora tui jotono no hambai khapang ni dakho dai bu khok song hingke sung yang to je bor gija katal tangmani abo to sung nai phelai kya hingke je o jaga o sung yang phaite no oro rugi tongmani na khakhayo rugi room o jaga je ko thanglai su khalai lai tonglaio hade singo bisingo habui nei lai nei o jaga o borok ba haike tong je oro je rugi tong phani ro ang camera man no konye kisa kaham ko phonongani bagai abo sung oro ni borok bai thaise thani gok salai maka sanai acha yong yang phaigor kisa nung yang acha oro je norok phaimani halole pere sentora oro borti ro tong ayang nai sikdi Borti, borti tongo borti tong. tini bai norok oro je salbusuk tongna na ka Mas kaisangka, emne tamong mani gas pai sugar mani. gas ba sugar mani abu ba hain ka ni sori ro Kisa holika ta khai. Holika. Hingai bohok sama kai holi yako. bhok samani holi ya Somoy sawo, somoy komiwo. ngi je tabo halole pere sentora oro nung mas kaisa hei tongmani bising tei o jaga o kono kebeng mong oma her phara phaika Kebing mai, mane kono kebeng mong rok tera to kure. tabo ba her phuru ui tong o jaga Tabo khai to kaham no, suri wane. Suri tong ka. nini sinu mong ke An bu wisloki, bisalo kita mo koki. Oke. Nin kami bo jaga Ambasa komla sora, ambasa komla soran. 2 number. Asung no danin sung. Asik no. Ora. O jaga o tabuk yong tek thaisa. O jaga o tabuk je rogi boti tongnai rok oro koijan rok na. Amla chai maya yo. Mane nini Jagata. nini target tei busur rok to. 6-7 জন আরো দংছিলো আং Mane ore je boti tongnai আং আং বলা আং গনি জায়গা ছাইবে আইও kai me ya ko. গনি যাবা